Tere jälle siis, hakkame tööle, nüüd hakkame päriselt rattaid tegema. Eelmise osa lõpus nägite, et ma ajasin selle tandereissi siia. Kuigi ma rääkisin, et ma hakkan vist Ducatit tegema või midagi sellist esimesena, siis mul ikka natukene tuli mõte, et teeks selle valmis. Võibolla, no ma siin tellin asjad ära põhimõtteliselt täna paari tunni jooksul. Täna on siis mis kuupäev? 07. September, neljapäev. Ja asja on niimoodi, et ma avastasin, et 9. laupäeval on hooaja lõpetamine. Ja siis mõtlesin, et sellega päris äge minna sinna hooaja lõpetamisele, kui see nüüd valmis saab. Et siin tööd on, kas jupid jõuavad kõik kohale, seda me peame vaatama veel. Aga põhimõtteliselt siin tegin juba natukene väikse listi valmis, mis meil siin teha on vaja. Karpaleke, esiamortide hooldus, õli-õli filter, küünlad, õhufilter, jaotusvedelik, pidurivedelik, keti puhastus ja õlitamine. Põhimõtteliselt need on esimesed asjad, siis mida peaks tegema ära. Võibolla tuleb mingit tööd juurde, kui ma siin lamutan. Ma ei tea, ma ei mäleta kõik, kas siin oli midagi. No, siukse plastikute asjade kinnitamise ma ei hakka kohe tegema. Siin ei olnud need nii hullult lahti, lihtsalt mingid kohad vibreerisid natuke. Et oleks hea, kui saaks laupel ära käia, siis vaatab, mis, kuidas ratas sõidab üldse ja kõik siuksed asjad. Jah, ma tegin siin laua ka puhtaks juba, nii puhtaks kui sai, et siin oleks siis hea mingit amordihooldust teha ja kas või karpasid timmida või noh, karpateemat teha. Võtsin lõpuks väikse treili välja, ta laeb siin, selle oleks pean tegelikult ammu panema, sest et nüüd ta võib tühjaks jääda või noh, ei saa piisalt täis. Siis noh, käru on siin, panin kruvika komplekti siia, ma ei tea, kas see jääb siia praegu siit maha ei kokku, aga võibolla on mugav võtta. Ja panin selle pudelite hoida ka siia, praegu on see spray või see breigi pudel siin. Ja ega rohkem ei olegi, põhimõtteliselt nii ta on, hakkan pihta. Siin ma tegin selle käru ka puhtaks, et siin võibolla sõidan sellega kaasa endaga ja siis panen see asju peale, mis ma siit ära võtan. See on siuke hea hoiustamiskoht, mingi kütusepaagid äkki või kütusepaak kondlid, mis iganes siit maha tuleb, paneb siia peale. Et hakkame vaikselt pihta, ülealt lamutama, istmed küljest, paak maha, siis võtab karpad ära ja siis tõstab ratt üles ja liigub niimoodi alla poole. Mingi hetk kasutaks, prooviks seda tali ka kasutada, ma ei tea, kas see annab seda kinnitada või anna. Et vaatab, võibolla natuke kahtlane on. Ma ostsin kaks lintroppi ka, need on 2-meetrised. Et oleks tahtnud lühemaid, aga ei saanud see hetk. Proovib nendega tõsta siis kuidagi. Aga kõik, hakkame vaikselt tööle. Kõike siin vahepeale filmin, teeme siis väikse vahe kokkuvõtte. Alustame siit üleval, siis karpad said maha võetud, kõik tihendid vahetatud. Et siin on juba põhimõtteliselt, panin kokku tagasi ta siit pealt. Praegu rohkem ei pane, et tihendid läks päris hea hulk vahetusse.
kõik need kummitühend, mis seal olid, ma panin uued. Siis tegin selle uue. No, see oli lihtsalt mingi mutter, mis hoidis siis toore trossi kinni esimene. Läks natuke lühikeseks, teine on nüüd paigas. Nüüd saab teine korsti tähti lahti. Siis jõudsid mulle vahepeal hooldusasjad. Ülifilter, õhufilter, jaudsõdelik, esiamordi tihendid ja simmerid. Siis õli, seekord kasutame Motorexi toodet, et proovime siis Motorexi ka ära. Motorexi amordiõli kaks tükki, sest sisse läheb mingi 560 ühte, midagi sellist. Piduriõli, vedelik ja küllad. Siin on vist on kõik, mis vaja on. Võiks olla. Siis, nii. Järgmiseks hakkamegi nüüd ratast põhimõtteliselt tõstma. Et ma panin juba siin eile rihma külge ära. Ketid on natuke pikad, et häirivad, et see tõmbagi, et selle ma õnneks saab eemale tõmmata, siis üles tõmmata ratta. Ja see must ket siis jääb siia poole rihmasid. Ma panin kaks korda siit üle mõlemalt poolt. Nüüd ta ilusti saab keskelt tõsta. Ma olin kinni siin selle nii. Ja siis ta ei hakka siin vastu ka käima, vastu plastikut. Et siit saab üles tõsta. Siis on hea küll. Ja siis... See piduriklemm on siuke, seda võiks natukene puhastada, või mis piduriklemm, akuklemm, miinusklemm, siis oli, siin oli kuskil, see oli nippariga pandud siin, et noh, plastikud on ikka, või siis mõnes kohas katki, siin on tükk puudu, siin katkisid, et need plastikud on ikka elu näinud siin selles mõttes. Et ja teine asi, nii, kütusekraan. Kui ma siit praegu on office, siis hakkab tilkuma siit vahel läbi. Ma arvan, siin on ka mingi, ma loodan, siin on tavalised oorõngad vahel. Loogine ei oleks, et võtab lahti, vaatab, mis seal sees on. Selle vahetab mingi hetk ära. Siis, kas meil miskit veel? Siin on kirjas, et siin on KN-filter sees. Minu mõelest siin ei ole KN-filter. Vaatame, kas ma selle praegu kätte saan. Ma siin näpuga kinni. Ma natuke küll vaatasin, mis see toote kood on siin peal. Aga KN-filter, minul on, Z-il on KN-filter, see annab teistsugune välja. KN-filtrid, kas need punased ei peaks olema? Seda ma ei julge õlitada. Et siin on toote kood peal, kus ta on siin mingi YM, 3GM, see on mingi... No ta annab seal KN-filtri kodulehel, sellele replacement filter on see siis. Et ma ei tea, loodame, et on, kindel pole. Ja mis veel? Siin kõik või? Põhimõtteliselt siis võib üles tõsta ratta. Ja tõin tänase juukse selle ka veel, millega saab siis kuskilt seal keskelt kollektorist või kuskilt, ma ei tea, peab vaatama. Siin all nagu ei ole väga siukest head kohta, et võibolla peab kollektorist natuke üles kangutama ja vaatama. Et sellega ma saan siis põhimõtteliselt keskelt tõsta ja proovida siis, kuidas siin rooli amordid on. Või tähendab rooli, mis mitte amordid, vaid rooli laagrid, ülemine ja alumine, et kas siin on mingil lõtkud sees, et selle proovib ka ära. Ja siis on kõik, ma arvan, praegu ma nina rohkem lahti võtta, ma saan siit igalt poolt ligi amortidele. Ja jah, hakkame tööle. Ma algul tõstan siis siit keskelt üles selle, panen kuskil siin alla. Ja siis on korras. See jahutusvedelik ei ole, et ta lekiks kuskilt, vaid lihtsalt siit sai selle vooliku lahti võtta, kus jahutusvedelik läbi käib, siis seal tilkus natuke alla, aga nagu nii laseme välja uue sisse. Võt pikk jutt, hakkame tööle. Ennem veel ma pean ju siia ka midagi, siit saab midagi maha tõmmata. No, kas ikka saab maha tõmmata, sest see tegelikult ei tea ju, kas on korras veel. Aga ma panin kütusekraani lekke ka siia kirja, et see on ka vaja veel ära teha. Põhimõtteliselt ma ei tõmba karbaleket ka maha, sest ma ei tea, kas ta on korras jäle. Enne peab ikkagi rattada tööle panema ja siis vaatama, kas lekib või ei leki. Hakkame nüüd päris tööd tegema. Ma tõestin nüüd ratta siit üles sellega. Veits sketsi järk on, sest et ma ei tea, see kukub pikali varsti. Aga ma siin juba korra jõudsin testida siin. Kõik need on küll väga head. Mingit lõtku mitte midagi ole. Lengs käib üli hästi. Et õnneks laagrid on korras ja siin
Nii pidi ka mingit lõkt kui ole. Nii et nellega korras, see on super. Väikse vahe kokkuvõtte ka, et ma reedel olin siin 4 hommikul ja siis ma enam lõpus ei filmin, mis ma siin siis tegin või noh, kokkuvõtted ei teinud. Et vaatame ja räägime, mis ma siin vahepeal siis teinud olen. No, nagu nägite, siis esine mordid on tehtud, need said alla, nina kokku laotud ja pumpasin ka siin, et panin ülevalt panin siit selle kinni. Ja siis pumpasin esia mordid läbi, et esin ots siis paika läheks ja siis tõmbasin Newtoni ka kinni kõik. Ja siis sai siin õli välja lastud, uus õli sisse pandud. Loomulikult oli juba siia see kondel külge pandud. Siis lasin siit nurga lahti ja panin siis, noh, et sõli saaks sisse lasta. Karpa läks peale, õhu see filtri kopsik läks peale. Ja siis panin tööle. Praegu näha ei ole, aga no kas siin näha? Oot, siit põhimõtteliselt kõik need põhjad, kõik ei hakkanud, aga kaks keskmist hakkasid lekkima. Kohe kui tööle panna, kütus sisse jõuab, siis hakkab läbi lekkima. Et
siuke jama ja sellepärast ma siis ei jõudnud hooaja avamisele ka, sest et mul ei olnud midagi teha sellega, et seisnud ka ja vanad tihendid, et nii on, hakkavad lekkima kui korra näppida. Ja siis jõudsid mulle täna remontkomplektid, üks kahjuks jõudnud kohale välja, ma pidin kahe erineva firma need tellima, kuna neid oli kaks, neid oli olemas, aga need olid poole kallimad ja siis ma võtsin kaks seda ja kaks seda, ühte seda ei jõudnud täna, et võibolla päeva peale jõuab. Ja kuna kütusepaak lekib või see kraan, siis võtsin kohe terve selle kraani remontkomplekti ka, siis saab selle ka korda. Kuigi praegu enam kütusepaak ei lekinud, mis on suht hea, aga siin vist ei ole, vahet ei ole. Aga teeme ära, see ei olnud kallis ka, et siis on kindel. Mis veel? Täna võtan siis kõik laiali jälle. Kuna ma panin kokku, siis mõtlesin, jahutusvedeliku ja pidurivedeliku jõuab hiljem vahetada. Pärast seda hooaja avamist. Aga nüüd on mul aega, nüüd võtame uuesti lahti. Vähemalt siit poolt peab kindlalt võtma, sest radikas on siin all, kork on siin all. Sealt peab jahutus sisse valama, pidurivedelikud jõuab vahetada. Sidur on samuti hüdrauliline, et siit siis saab seda õhutada ja samuti on ka siduri see helli armeeritud voolik. Mis veel? Akku läks laadima, sest akku oli tühjaks saanud juba. Ja mis ma siia veel kirjal on pand? Põhimõtteliselt esiamortide hooldus. Võtame pastaka. Apsti. See esimene asi, mis meil tehtud on. Teine asi, mis meil tehtud on. Õli. Õlifilter ja rohkem pole mitte õhufiltri ka. Õhufiltril oli siis mõlemal sellel täpselt sama kood peal, nii et ei olnud see KN filter, ma vaatasin järgi. Mis veel, siit ei ole midagi, kütusekraani leke, rehvi rõhud paika pannam, panin see kirja, õli tase kontrollida. Selle vaatame ka täna üle. Ja mis veel, ega rohkem ei olegi. Sidur õhutada, seda on ka vaja kirja panna. Hakkame tööle vaatama, palju jõuab teha. Esimese asjana karpad maha, siis puhastab karpad ka seest ära. Õnneks ei pea vist lahti võtma neid, saab põhjad niisama alt kätte. Aga hakkame tööle ja vaatame jooksalt. Ei hakka tööle ja enam mitte miskit jooksalt ei vaata. Selleks osaks tõmbam otsad kokku, ma arvan. Jälle nii pikale veninud, ma siin filmimise ajal ei saa üldse aru, kui palju ma teinud olen, tundub, et pole midagi filminud. Aga jutustan ja teen liiga palju, jutustan rohkem, teen vähem, nii vist käib see asi. Aga vaatame järgmine osa edasi, siis äkki käime sõidul ka, et siin ratasik ootab, tahab igast töid saada võibolla, võibolla mitte. Aga need, mis meil nimekirjas on, need võiks ära teha ja ega rohkem ei olegi. Loodetavasti saab järgmine osa sõitma ja siis äkki tuleb mingid uusi asju välja ja siis on hea. Aga ülevaatsele võiks ka... Ma ei tea, kas see aasta enam üldse minna ülevaatsele, et võibolla mitte. Ja siin on asi nagu nii selles, et sumpsis ei ole ju teebekillereid. Kuidas me lähme ülevaatsele, kui meil ei ole isegi teebekillereid siin sees? Ta teeb päris julma ajalt. Ma ei tea, mis ma neldega siin pean välja mõtlema, et kuidas sellega saaks ülevaatsele minna normaalselt. Aga jah, lõpetame ära, järgmine osa, teeme asju edasi ja tavai, tšau siis!